dan ahi ta. Asa ka. Kot hin hong ta. Keiho pa cha hin mukbang ka bol de, cholo na bol nom in. Tua bazar kai a ka che diu. Neh thei ipi ipi pha di ham. Sa le nga ka ga cho diu. Happy hi. Bazar chi dang ka kipat doh diu ahi tai. Tua hi ipi ipi ka hin cho diu. Dan hi. Paka ahi tai. Paka. Ana to tau, ana to tau. Hung ta. Kan to, kan la. Hun loi to, hun loi to. Thei thei um am. Oi, jong um in. Be ne thei. Imli. Um dan ahi ta. Chin ka, chin bol. Asa ka ga la kit e. Ngan na koi o. Ai, mi jong atam pon, kal chu. Tu don phat nai bazar chi ji di dan ahi ta. Kal kipa hi la ding cho ding. Ka vet pa kit diu ahi tai. Mu panga ding a. 50. Chu 50, ai pa. Kikupi. Kila la, kala. Ang mela ga ngai. Okay. In he. Chapang hon. Halwa puri atiuvin ka lapi. Chiong ga koi. Kipa me tunia kan neh ding hiche hi. Ka YouTube channel 20,000 chunglam ahung hi ta a chu kipana jal a hiche hi kahin bol ahin, hichea sum le pai hin kithopi ho chunga kipa thu kaseiyin, adeh in koi jong ahipon. Hiche hin kithopi hi ka naonu Hatchonghoi ama in hiche hin bolpeh in ama chunga jong kipa thu kaseiyin, namu jouseu hiche ahi jenge. Tua hi kan neh ding ahin. Vohsa hi kadu lheh vanga avun hi kaneh lou e. Tui. Tua hi kopi atama kihon hi. Avel a kipa thu kaga sei kit in. Ka YouTube channel Chunnu Film Company Production hichea 20K lhinna a eihin kipapi le hiche kaneh an kichohna sum le pai lut ho eihin sponsor ti mai le ka naonu chunga Hatchonghoi, ama chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Iham ta koi tabang ei kipapi a lunggel thei um vai le abana jong kaneh kitna dinga jong hi neihin kithopi thei uve. Description a number kahin thot ding. Kipana jal a kaneh chu hitia nan bol ding, nan upload ding tia kahin bol hin na. Ka oi hi dim ahi ta, kaneh jou lou. Kaneh hi hichan a kahin ngah ding ati. Ka kihambol vangin ka oi na khet tapon. Ka sung in ajou tapon. Kaneh jou tahih na. Mukbang bol mong mong ho vang hi pachat um lheh e. Kei chu kipana jal a eihin bolpi jeh uva chu eihin kithopi ho ngaichat le deisah dungjui a kahin bol thu hin na. Eihin kithopi nom aum ahile, ajeh a kasei banga chu neihin kithopi diu. Kahin bol kit thei e ti chu kaga sei nom ahi. Ka kipah e.